Kad nemamo sad čamce ga urediti, kaj bi onda napravili? Joj. A vidite, a zato smo vam vi negdje jedna republika bili, pa smo se na već malih državic razbili. A sad bi vladala prava idila da se nerešena granica nije pojavila. A sveta gera, gotova je stvar. A sa Vudrijskog vala, znate kaj? Trebalo bi biti Slovencima na dar. Aha, kak pa ne, malo sutra. To si je zamislio slovenski filister, znate koji? Kralj Herjavec i jako bister. Ali Hrvati i svoje adute imaju, pa ribare Zagreb, Banske dvore primaju. A krajnci bi na more šteli krasti, ali niti mi situj, nismo bogme bedasti. Makar su političari pogriješili, ali gledajte to, svi ovi moji ribari, i hrvatski i slovenski, budu to lijepo riješili. A ljudi, kak vam to zgledi? Poslušajte, sad svi vi, evo mi mojice. Tudi tukaj je Slovenija, tak da boš znal, to nam je Joško Joras obećal. Koliko dot je to obećal? Joško Joras. A ste ga čuli, Joško Joras im je obećal. Čujemo našega ribara hrvatskoga. Joj, Slovenec, pa znaš i sam da je on na glavu v grabu pal i tam se od straha posral. Napravil? Njegov Joško Joras posral se od straha. Evo ga, vidite ljudi kak vam to je. Porka Madonna, pa to ti nije šala, nama je morje arbitražu dala. Ovo mi je dal more. Arbitražu? A ste vidjeli sad samo mukte. Najlijepe se ti mušce pozivaš, iza potplaćenih ljudi se skrivaš. Aha. Hrvaški bedaki, mi smo zbilja fair, nama je podršku dal Jean-Claude Juncker, prokleti hudići. Ko? Jean-Claude Juncker. Jean-Claude Juncker, da. Kaj si rekao, Slovenec? Pa kak te nije sram? Na kako se to ljude pozivaš? Našli sam si za brata baš prvoklasnoga tata. Evo ga, vidite to, evo policije, dečki, evo policije, samo, dobro. Še pa nam dozvolil, da mi se dežela blati. Smo nimi tuj još dokazani tati. A niste vi? Nismo još dokazani tati. Ali niste niti baš daleko. Joj, Slovenček, če pa ste tak veliki poštenjaki, nek se nam onda lijepo sa Vudrijska vala vrati. Ja, kako pa, kaj ne, boš ti rekao se. Joj, hrvaški milicista. Pa kak bi mi vam Piranjski zaljev dali, kad se hunjem naš tak lijepi Triglav zrcali? A ste koji Triglav, gdje pa ga imaš? Poglej, gdje je Triglav veliki. Tak je veliki kakva Slovenija, pogledajte ljudi koliki je. Naša Savudrijska vala, topla je kako grobna niva, u njoj se naša šahotnica skriva, kaj ne vidiš. Evo ga, vidite, ali ljudi pa dajte smirite strasti i najte biti bedasti. Raj šovite ribu, svako na svojoj strani, a za sebo je došli puno ljepši i bolji dan. Evo mi kekica, Pogledajte ljudi, koliko ribu sam na udicu dobil. Hrvatsko moru, aha, dobro. Ajde gospje, ti nisi je dobil, nego si morsku liniju probil. Kako te nije sram, našu veliku ribu si ukral. Evo ga. Baš bu mi šla tek. Tak velika, ti tak mali, ha? Da. Bud ti išao tek, pošćeš ti svoj slovenski drek. Kaj si mu rekao? Slovenski drek. Joj, evo opet policije, evo ljudi opet policije. Širom! Ampa, radi dobrososedskih odnosov predlažem da moji slovenski ribari loviju ribu, ker mojo i boja, belu, plavu in crvanu. A hrvaški ribari naj loviju crvanu, belu in plavu ribu, Ljudi, a ste vi njega čuli kaj oni povedaju, kako bi one ribe lovili? Bijele, plave, crvene, plave i bijele, ja ne znam kaj je to. Ti zmajni Slovenec, nisi baš pameten i baš ti ni na mestu, takaj boš znal, zato bomo se tuj na moru viđali često. Evo ga, vidite, zato se bomo na moru viđali često, ali evo mi i špele, da vidim kaj bo mi špela rekao. Ali susedi Hrvati, pa ne bomo se svodili, a bomo rajše skup ribu vodili. Evo ga, ste vidjeli?
A muke ti ježove, pa ča bi se svadili. Na ovome moru su i naši didovi ovako velike ribe vadili. A sti vidite? Tak veliki, a? Da čujemo špelu. Zato mi slovenski i hrvaški ribari moramo ribu zvlačiti, kad Talijani naj mogli haročiti. Evo ga, čuli znači. Lipo si to reka špela, pa mogli bi mi svi skupa pojist ove naše ribe sagradila. Pa dobre su. Skupa pomirili. Pa uz frišku ribu i demižonku crnog vina pošaljimo slike i našim premijerima. Evo ga, ste vidjeli. Ali nije mi jasno ljudi, zato se mi uopće svadimo. Pa bumo si svi skupa dobri. Pa Savudrijska vala je tak mala da bi cijela dežela, Bog me hunju, stala. Aj bumo si Janu svi skupa zapopevali. Ajde, idemo onda. Slovence nema ništa draže, nek dobit more putem arbitraže, a Hrvatska ne priznaje i sa njima ratuje. Šta će biti to još ne zna se. Sad kad još mikrofon od mene, samo jednu riječ. Ovaj fašinski skeč posvećen je Lazar Zdravku, koji je bio aktivan član u društvu Sloga BIP, Bobovje i Pristava, a tragično je preminuo tijekom 2017. godine. Od srca mu, hvala na svemu. Umorni Sloveni, odlazimo sada svi. Doviđenja želimo vam i. Viš kako ribica peče Evo vidite, evo još vas pozivaju tu na friške ribeke. Dovedite si, pojedite, to su prave hrvaške iz Konzuma.